No, sigur, bo ta wak e ta varia y p'esey tambe e campaña di bar, naturalmente e campaña, e grupo principal ta esnan riba 18 aña cu ta maneha un vehiculo. Bo ta wak e ta varia, tin ora bo ta wak noticia cu ta automobilistanan di un edad relativamente yong cu a cabi haya rijbewijs, pero tin ora e ta al contrario tambe, tin ora bo ta haya personanan di mas edad tambe. Dus akinan, manera nos ta bisa, e alcohol no ta discrimina, pero p'esey fada ta haci su parti tambe. Nos ta konsientisá bar ta drenta skol, bo amigo responsabel, na skolnan sekundario, durante nos charla di alkohòl ku nos ta purba konsientisá e hóbennan pa loke esaki ta. I asina nan ta ser konosí ku bar. Anto ora nan tin ku manehá, nan por tuma un bon desishon tambe. Nos tin di bisa bar ta ei pa keda. Bar ta ei pa full aña. Ya nos ta bezig kaba pa e evento ku ta bin despues di karnaval. Nos sa un rato ta bai ta ketu ku aktividat, pero di biaha tras tin kampamentu den porta. Dus ya kaba nos ta bezig ta brainstorm, nos tin tur e ideanan kaba pa loke ku ta kampamentu i asina ta bai sigui henter aña. Dus bar ta un kampaña bo ta bai skucha di djele tur tur siman. Naturalmente alcohol, nos sa cu tur hende ta busca un motibo, doesn't matter e dia, pa e parti di alcohol ta e presente. Dus bar ta un campaña cu ta e pa keda. Naturalmente aña ta habri cu un di eventonan mas grandi cu ta carnaval, pero no ta kita afo cu despues di carnaval bo tin e parti campamento, bo tin vakantie despues ta den porta, dus tur e temporadanan aki bo ta bai wak bar Con nan diferente, hopi sorpresa na caminda. Nos a sinti cu diferente stakeholders nan caba pa wak den ki forma nan por join e campaña, dus spera hopi mas di bar. Mi tin di bisa cu loke ta compania, nos a duna charla na hopi compania aki nan na Aruba, diferente topico, e alcohol naturalmente tambe ta un di nan, ma nos a bisa di parti fada nos tarea mas grandi ta pa concientisa. Na momento ku nos ta bai e kompanianan i e tópiko ta di alkohòl, naturalmente bar ta wòrdu papiá di dje kaba, nos ta konsehá tur hende. Hopi kompania tin nan mes un policy, dus nan tin nan mes un regla ora ku bo ta papiando di supstansia, sea legal òf ilegal. Anto nos parti ta konsientisá. Na momento ku, hey, nos no ta bisa yu hende bo no mag di bebe alkohòl, pero hasi esaki konsiente, sa bo límite i zòrg pa bo tin bo bar. Dus den tur forma bar ta yega na un persona ku si ta via skol, via kompania, via retnan sosial e konsientisashon ta bai yega. Un parti so komunidat tin komo tarea, un parti kada ken tin komo tarea, esei ta pa hasi e kambio den e komportashon. Pasobra nos por konsientisá, pero e ta tuma na kada un persona tambe ku ta hasi uso di bebida alkohóliko i bo sa ku bo ta bai manehá, stèl bo bar promé ku bo sali. No na momento ku ya kaba bo ta bou di influensia i ora bo ta bai buska un bar, nò. Busk'é promé ku bo bai. Palabrá esaki entre amistadesnan, famia, koleganan. E mas importante ta ku tur hende ta yega kas safe na momento ku bo tin bo amigu responsabel.